Tere, armsad Rakvere linnuse sõbrad! Päike käib juba päris kõrgelt ja kevade on tunda ka õhus. Lihavõttepühad on lähenemas ja ma arvan, et oleks paras aeg korraldada üks virtuaalne munajaht. Kuidas me seda teeme? Peale selle video äravaatamist minge video kõrval olevasse teksti osasse ja avage seal link meie linnuse virtuaaltuurile. Kui olete seal sees, minge konvendi hoovi ja vaadake seal ringi. Peale selle video ära tegemist lähen mina kohe alla ja hakkan sinna peitma munasid. Peidan 6 muna ja teie ülesandeks on võimalikult täpselt ära arvata, kuhu ma need munad peitsin. Oma vastused saatke aadressil linnus@svm.ee märksõnal munaja. Parimatele äraarvajatele on linnuse poolt ka toredad auhinnad. Soovin teile kõike head, toredat kevadet, püsige terved ja mina lähen nüüd mune peitma.